Giadiva Harja, Gaeilge Gamer and Shaw, agus iniu tá mé ag immert The Adventures of Elliot Arisht, agus bé mé ag cur iniu cé mar an bua a ail sa dungeon Jerana atá on sa debut demo, The Unexplored Ruins is sa Lotus Flower and Shaw, agus cé mar an bua a ail in The Lord of the Maw and boss Jerana atá roin sa debut demo an Shaw, agus sa físe an Shaw bé mé ag ritharai in ag trid mar tá mé ag irí curniú an dói is far chun an dungeon seo a chríochnú go gasta. Nes leanan tú a rá an bhela seo agus thuas an seo agus tá tú abal a warp le fé tá sí sin níos fosa na bheith léam nach bhfuil agus híos na staire an seo agus inis ba chóir go méid buama agat agus caitheann tú an buama mar seo nuair a bhíonn an Gaeilge séidú agus arís eile nuair a bhíonn an Gaeilge séidú agus bimid ag dul tríd an dára seo ach níl an áthair a gin go dtí seo agus mar sin caiithimid an áthair ail an seo áthárínta agus arís eile buama agus thar an dréithid an seo chun an céad áthair Nice. Think this keel let us go further somewhere? agus inis ras go dtí an doras It opened! agus tá taisce bug an seo le Magicite Pyre Magicite will be a big help on our adventures. agus tá cath bug roin an seo le Trúr Sheilide. Now we're in for it. Haha. Buama amháin agus rinse sin an cis go bra Pulled through somehow. agus thuas na staire an seo agus an gasar bug seo tá airgid aige má bhíonn an bua agat ag troid leis ach tá mé dul a rá. Agus arís eile tá tú abalta warp a dhéanamh agus ar an mapa chuiríon úil támuid hartfan ceantar ina rómuid ag cur tús leis an dungeon ach an seo támuid ag dul thuas an seo. Inis tá cath eile le déanamh bralum a bheith ag buintú sa just na buamaí nuair a bheith cath an lena Sheilide mar tá siad ráháil ar fad. Agus arís eile buama nuair a bhíonn an Gaeilge séidú agus an seo bharlum sprint a thur mar an cua atá ag fé agus an seo sprint agus léim agus chuir mé
warparáis. Agus an seo híos na staire. Agus is fear yakar an part seo. I think this Ooh. treasure chest might have something What might be in amazing here? inside. Agus an darna other an other condol gucci an boss jerna anish. Go find it. Agus an seo tá tú ag géirí dul an seo. Agus rihi mé ra ach níl mé abal a rithera an seo mar tá capbog le Janet agam. Now we're in for it. Ní leat frog. Hang in there. Agus nabí burtha an seo má bhí an dóthar deanta agad mar tá save point an seo go ddíra raibh an boss dearna agus fáin tú do chuid sláinte arás ag an save point. Agus inis the Lord of the Maw an boss dearna atá roin sa debut demo. Sais anglerfish nó rud mar sin é agus is é sin an rud atá ar thion go ddíra an ponseionsaí Whoa, fishy. That is one. a hir dús caithfí mé a bheith ar mo hosint agus inis buam agus inis cléibh go cógasta mar is far leat. Tá go leor dáthair deanta agam agus inis nuair a bhíonn na tonnta ag teach caithfí tú léam ar an cion is airde an seo agus mar sin bé tú slán sábhailte. Agus thosaint ríist. Is bualam an part seo. Sinné is céú fag. Agus cléibh sinné. Tá an bua agin. Tá sé níos fosa má bhíonn tú ag troid go tapa sa caitear an sin mar iríonn sé níos deacra nuair a dhéanann an cathairá mar cruthíonn sé námaid eile ar a son. Agus sin é don debut demo bhain mé sult all as an cluiche seo go dtí seo. Tá mé ag siúil go mór leis an cluiche iomlán nuair a bheith sé agam. I think the chances are high. Let's look. I wonder where this will take. Agus sin é don físe an seo go raibh míle maithfeágaí a bheith a bheith gar go háirde. Amór, slán.